Hai selamat pagi bala kaban uhh cuaca sehari tu kaban bisi ujan mesi mesi pagi tu kaban uhh demalam bisi mega ujan nadai entu bangat lah tapi pagi tu pun uhh ka ujan baru hari tu. Nya alai kaban ku muai masa aku sekejap ngagai kebun tu kaban uhh ditu aku bisi paung changkuk kaban. Aku ka nanam tu kaban. Pengawa aku kaban da peda kita selalu betanam ke tu kaban. Laban lebuh maya aku nyual changkuk aku nganjung daun aja ngagai kedai kaban laban nya restoran kedai makai ne. Nya alai batang da tinggal ka kaban. Nya mai aku tu. Depeda kita nadai nemu umbih paung changkuk tu. Endang tiap tiap minggu bisi aja aku tu nanam changkuk ne. Lagi pun aku uhh kira besyukur lah aku mayuh tempat endur aku ngidar ke tu neh. Tempat agi mayuh meh tempat kusung endur aku nanam tu. Nyadi pengawa aku iya ke bendar nya tu meh sigi da kerja aku kaban betanam ka changkuk tu. Ya. Wak kita bisi meda video ku tu kaban ah. Terima kasih ah enggau bala kaban dini alai diau ah. Arap ke kitai sama mujur ngereja pengawa. Terima kasih ah kaban. Peda kita kaban paung nanah tu padah meh kaban buah iya udah diambi iya lalu bisi bepaung kaban iya nyadi tu teka diambi ke ngambi paung nanah tu kaban uhh baka nya da iya bisi buah nya paung iya lalu tumbuh sebelah tisi nya nyadi tu nganti nyu besai agi kaban tanam megang betul ila nya lah mesti ka utai tu ngai nyadi da buai kaban ambi ambi tanam ga ambi ambi tanam ga baka nya ga iya pengawa bekebun tu ya terima kasih kaban. Manah meh pawang tu. Ha, nak kaban. Ah, pawang manah. Manah meh tanam tu. Menu manah tanam tu. Ha. Ni nah dia lama besai tu. Balik lah. Bukit tu.